Sollte gittere gärhon. Amart alle Menschen zusammen an der Einheit schaffen. Oh mein Gott, vereinigt Herzen von Dingen, den ich arbeite in dein große Klang. Dass sie deine Gebote können nur gehen an dein Gesetz bewachten. Helf hinnen, oh Gott, an Herren bemähen, na schenk ihnen Kraft, dir zu dingen. Oh Gott, überlass sie nicht sich selber. Mir lädt ihr Schritt am Licht von deinem Wissen, an Äpfel ihr Herz und auf deiner Leib. Du bist wirklich die, den Himmel erlebt, und du bist hier im Herr. Oh mon Dieu, unis les cœurs de tes serviteurs et révèle-leur ton grand dessein. Puissent-ils suivre tes commandements et observer ta loi? Aide-les, oh mon Dieu, dans leurs efforts et accorde-leur la force de te servir. Oh Dieu, ne les abandonne pas à eux-mêmes, mais de la lumière de ta connaissance, guide leurs pas et de ton amour, réjouis leur cœur. En vérité, tu es leur soutien et leur Seigneur. Oh meu Deus, em nossos corações de teus servos e revela-lhe teu grande plano. Que sigam teus mandamentos e permaneçam firmes em tua lei. Ajuda-os, ó Deus, em seus esforços e concede-lhes o poder de te servirem. Oh Deus, não os abandones a si mesmos, mas guia seus passos pela luz do teu conhecimento e com teu amor. Alegra seus corações, em verdade tu és seu amparo e seu Senhor. Oh my God, you lead the hearts of thy servants and reveal to them thy great purpose. May they follow thy commandments and abide in thy law. Help them, O God, in their endeavor and Grant them strength to serve thee, oh God. Leave them not to themselves, but guide their steps by the light of thy knowledge, and cheer their hearts by thy love. Verily thou art their helper.